Hambani ayandinazi lizovalwa ucango. Yewethu. Khange uze ngomvulo esikolweni and ngoku late eklasini yami. Kwenzeka ntoni kuwe? Uthomene noLilitha ngoku? Hayi mem. Sukuthi hayi mem, ndibuza kuye. No mem, ukuthi nje bengibhizi. Ubhizi ukwedlula isikolo ke ngoku. Khawume Annelisa, ndimothetha nalo mfana. Kusike kwathini? Specifically. No mem. Uzofeyila wena. Ingqondo iswitch on. Uzofeyila. Yakulumkisa. Andijile mina ndanithethile uba ugenius okuzawuphela bona. Abuzuhlala forever and ever, amen. Awucingi xa uthetha lo mazwi lawo uziveza uba uyathakatha. Uthi kutheni na Annelisa? Hayi, zibambeni Annelisa. Asinabantu bathakathayo apha kutheni ngoku naqatsela? One day umuntu usezokhuluma iqiniso la. Ayinabanga wena uzakhuluma iqiniso. Unzela ngaloo nto ke apha. Page 47, accounting textbook. Tyhilani kuyo ngoku. Sizodila nalaa nto. Kayise ngabeka incwadi apha specifically kulate ngoku. Hayi, niyangiqala ke ngoku. Ipheka i-textbook Lilitha. Wonke umuntu ebefumana i-textbook apha iphekho. Mem la ncwadi tyebe ngathi iBhayibhile ayasinda la ncwadi mem bro. Ndizokwazi uyifaka emqolo each and every day. Hayi mem. Mtheni thina sinomqolo wensimbi oqinileyo asisindwa thina. Suthanda ukugxuphuleka wena okwempukane ekutyeni. Uzaphinda uthi uyabethwa ngamanqindi. And ndiza kumbetha mna mem, ungathi khange nditsho mem. Lilitha. Mem. Lo uzawujonga kwakhe i-textbook uthani yena akasindwa? I-textbook. Obviously ngiyasindwa mem, but akunankinga. Angajonga la game. Yeva ke mem uthiwa ndingajonga. Siyavana nalo mjita ndiyazi idrama engaka kwanelisa. Man. Killer 47. Uyaxoka thetha inyani wena uyilahlile i-textbook. Xa ufuna ukutsho. Emva koko uzawuzobeza izethu ke ngoku. Xa siya ebreakini. Uzuvula wami ubhaka nizanibona. Hayi kaloku yi-500 if uyilahlile i-textbook. And uzayikhupha cash. Angilahlanga textbook mna mem. Alright, masimkeni apha 12C. Anyone who can tell us about debits and credits? Accounting. Akasithi vava nje, asinike ufifi. Lokuba yintoni enzekayo ku-credits and debits. Ma'am, I'll try u-debit mna then uLilitha enze u-credit yena. uLilitha enze ntoni? Khawume Annelisa man. Mhlawumbe uzawuthetha nje mfana wami. Noba ungabaleka le, uzawuthetha okusalayo. Ewe kaloku mem ndizawuthetha but makangandikhetheli Thetha wakhe ntombi. mem. Mamelani guys, u-debit ke ne is the left side of the account. Oh, u-credit ke yi-right side of the account mem. Ufumene ihinti lo mjita. Siqale nini ngoba isixhosa sakho uba betha wena. Avala umlomo man. Yonke into iyafundwa. Hayi nyani mem, maka-explain i-balance sheet yena because ufumene ihinti nge-answer yam. Hayi kutheni wa-advertise teacher ngoku Annelisa? Hayi sikundibhora man, sikundibhora. Nakhe. Yahlapa. Okay, 12C, so debit represents the use of funds or where the value is going. Well then credit will definitely represent the source of fund or where a value comes from. Thank you. Ulanto, azola kezanga. Oh yena umngane wami man. Dilibele bekuthiwa manje ngixolisele une-fever mem. Ndinayo nje inamba kamama ke kutheni nezawuxelela wena engandixeleli mna about impilo kanyana wakhe. Ngelo xesha xa ifuna uxolisa apha for i-meeting uyandi-WhatsAppela, WhatsApp ngapha. Who knows kaloku madam, mhlawumbe beseza kuxelela madam. Ebeseza ndixelela makayeke. Jongani ke bethuna in this case matrade 12. So he expenses in Teresa on the debit side, then the Teresa on hayi thulani 12C thulani. Ingathi kukho abantu abalost imali apha. Abantu abangaziyo noba kwaphi noba kwenzekani. Athi Mr. Hlubi ingqondo zabo zilele zithena emthunzini. The Teresa kweliphi icala Lilitha i-expenses? Ma'am. Ndithi expenses zi-increase on the debit side. Sidecrease kweliphi icala? Side madam. Oh, Nkosi yamadinga, engilo mzali kaZola nalungiphazamisa kule moment nje. Hello, Deputy Miss Jackie. Ndim man uthetha nomzali lo transfere umntana kuzokhanya secondary school. Ndiyakucela man apha eofisini sisisendile lapha. okay, sisi ndiyeza ngoku man, ndiyeza ngoku.